Lucu banget, ya ampun, cute. Senang banget, pengen pakein lagi. Hai semua, selamat datang di channel aku. Balik lagi bersama aku Jelita Chen. Jadi hari ini aku mau unboxing lagi. Yeay, seneng banget akhirnya aku bisa buat video unboxing lagi. Sekian lama aku nggak buat. So, kali ini aku nge-haul produk Nivea. Seperti yang kalian ketahui, di Shopee itu lagi diskon besar-besaran produk Nivea. Bener-bener harganya tuh gila banget, sampai diskon 50%, sampai yang mungkin ada yang 80% ya, aku lupa ingat, cuman harganya memang murah-murah banget. So, bagi kalian yang penasaran aku beli apa aja, jangan lupa subscribe dulu channel aku. Bagi kalian yang belum subscribe, like, comment, and share video ini, dan jangan lupa juga nyalain lonceng notifikasinya supaya kalian enggak ketinggalan video baru aku. So, langsung aja kita mulai ke videonya. Jadi yang pengen aku tunjukin ke kalian adalah tara, yeay, seneng banget akhirnya aku beli lip balm dari Nivea yang terbaru. Ini tuh keluaran terbarunya Nivea, eksklusif di Shopee. Makanya aku beli karena aku penasaran banget. Jadi ini aku buka ya. Nah, bentuknya tuh kayak gini nih, bulat, lucu banget. Dan di sini tulisannya Nivea doang. Terus belakangnya juga Nivea, tutupnya pink. Jadi dia ada dua varian teman-teman. Yang ini tuh pomegranate sama watermelon. Terus yang satunya lagi yang warna orange itu ada jeruk sama apa sih, aku lupa sebutannya. Jadi dia itu warna orange. Nah, yang aku beli ini yang warna pink, dan kalian lihat dong di dalamnya. Tuh, lucu banget, ya ampun, warna pink. Tuh. Suka banget. Dan ini tuh ada aromanya gitu. Aromanya tuh kayak aroma buah sih, pomegranate dan watermelonnya. Dan yang aku suka dari si lip balm ini, dia itu nggak yang terlalu oily banget yang bikin kayak kita habis makan gorengan, itu enggak. Jadi pas kita apply di bibir itu kayak melembapin banget, tapi enggak yang kasih efek yang bener-bener kayak minyakan gitu loh. Jadi yang masih wajar gitu loh kalau pakai si lip balm ini. Dan ini tuh bentuknya cute banget, ngingetin aku sama lip balmnya EOS. Nah, kayak gini juga nih bentuknya, pokoknya lucu, warna pink, tapi dia enggak memberikan warna di bibir kita. Jadi cuma warnanya doang pink, tapi pas kita pakai ini bibir itu warnanya kayak biasa aja, nggak ada warna. Dan yang aku suka dia nggak terlalu oily, kayak bikin bibir kita kayak habis makan gorengan gitu, itu enggak. Pokoknya ini oke banget deh, kalian wajib coba karena dia lagi diskon nih teman-teman. Harga aslinya itu 80.000. Pas dia diskon itu jadi 36.000 aja. Kalian wajib banget cobain karena dia bentuknya lucu dan dia juga oke banget sih ngelembapin bibir. Oh ya, dia juga bilang ini ngelembapin bibirnya selama 24 jam. Tapi aku nggak tahu sih ini bakalan bisa 24 jam ngelembapin bibir atau enggak. Soalnya aku baru pertama kali coba. Terus yang kedua aku ada order ini adalah satu bundle gitu. Jadi satu bundle ini ada 4 macam produk. Harganya juga murah banget, cuman berapa ya, ini satu bundle gini harganya 37.400, sedangkan harga aslinya itu 180 ribuan. Nah, di dalam ini tuh ada 4 produk yang aku mau tunjukin ke kalian. Bentar ya. Jadi ini adalah paketnya. Jadi paket satu bundle dapat segini dan harganya cuman 30 berapa? Oh ya, dan harganya cuman 37.400. Oh my god, dapat segini banyak nih ya. Ini di sini aku ada micellar water dari Nivea yang pearl white, pokoknya yang kayak gini nih, pearl white micelle air skin bread. Nah, ini tuh 0% alkohol tuh teman-teman. Tuh.
Aku belum pernah cobain ini sih, makanya aku penasaran. Apalagi harganya murah meriah banget. Terus yang kedua di sini aku ada dapat facial foam yang sparkling white juga, yang kayak gini. Ini juga aku belum pernah cobain. Dan yang ketiga ini aku ada makeup starter. Jadi ini kayak apa sih? Kayak apa sih, bisa dijadiin base makeup gitu loh. Sebelum kita makeup kita pakai ini dulu gitu. Dan ini juga ada SPF 33 PA+++. Oh my god, aku penasaran banget, pengen nyobain nanti. Dan aku juga ada dapat beauty blender ini dari Jack apa sih? Jack Queen. Apa sih, aku lupa. Pokoknya aku bakalan tulisin di bawah nama sponsnya dari merek apa gitu. Pokoknya Jacqueline apa Jacqueline, aku lupa deh namanya ya. Ini aku dapatnya yang warna hijau army tuh, lucu banget tuh. Ini lumayan agak keras ya kalau menurut aku, tapi aku nggak tahu sih kalau dibasahin itu bakalan ngembang atau enggak. Aku nggak tahu ya, soalnya dilihat dari ininya tuh kayak bener-bener padet banget tuh teksturnya tuh. Aku nggak tahu ini bakalan enak dipakai atau enggak. Jadi pokoknya intinya aku seneng karena aku dapat ini semua dengan harga 37.400 aja. Oh my god, oh my god. Tapi yang paling aku seneng adalah si lip balmnya ini karena dia lucu banget, ya ampun, cute. Seneng banget, pengen pakein lagi. Tuh, ini aku udah pakai lipstick, terus aku timpa lagi pakai lip balm. Itu tuh kayak nggak apa-apa gitu loh, kayak nggak merusak segala sesuatu yang ada di bibir aku. Tuh, bikin lembab, tapi kayak enak banget gitu loh. Ya ampun, lucu. Kalian wajib banget beli ini dan cobain karena dia eksklusif, hanya ada di Shopee setahu aku ya. Makanya kalian wajib banget cobain buruan, mumpung harga diskon 30. Oke, itu dia unboxing aku kali ini. Nggak banyak sih, tapi cukup seneng buat aku karena produknya lumayan baru buat aku karena aku belum pernah cobain juga. So, ya, sampai di sini dulu video aku kali ini. Semoga ini bermanfaat dan jangan lupa klik like, subscribe bagi kalian yang belum subscribe, and thank you for watching. See you on my next video. Dadah.